KBC karum kahtau hte Bungring Sasana magam dap kaw na hpaw sharin nga ai 16 lang na Hkungrin Bungring jawng yu hpawng hpe Ake mare kaw na KBC hkum ding num Bungring Hkaja ginra kaw Mat 31 ya shani galaw ai lam nga ai. Ndai jawng hta buga ginwang shagu kaw na Bungring hpaji hpe myit lawm ai asak 35 ning npu na magam gun ni, ramma ni marai 44 sa du sharin hkam la sai re. Ndai jawng hta aten kadun shata lahkawng jan sharin hkam la ai, certificate lamat jaw ai program hte diploma janmau jaw ai program lahkawng hku nna hpaw sharin nga ai rai nna, ya jawng yu ai ni gaw aten kadun hku nna hpaw sharin nga ai program re hpe chye lu ai. Ndai jawng yu ngut sai jawng ma ni kaw nna matut nna diploma program hpe hkaja mai ai lam hte aten kadun sharin hkaja la mayu ai ni a matu masat yang 17 hpe mung matut manoi hpaw sa wa lu na matu, shawk shawn laika ni hkap la nga sai lam mung lit nga ai ni tsun ai. Hkungring Bungring jawng hta hkairem hpaji hte dai hpaji ni hpe madi shadaw ai bungli masing kran hpaji, gatlawk hte seng ai hpaji, jahpan charang hpaji, makau kapyin hkang zing hpaji, community development hpaji ni hpe madung sharin ra ai re hpe mung chye lu ai.